Torğayçıq, masal. Ömründe ilk kere uçmaqta olğan torğayçıq etrafta körüngen er bir şeyni anasından soray bere. Ya bu ne? Bu nasıl şey? Anası oña sabırnen yerniñ ne olğanını, ot ne olğanını, terek ne olğanını, tavuq ne olğanını ayrı-ayrı añlata. Torğayçıq kökte nur saçıp turğan topnı körip qala ve, Ana, ana, ya bu ne? dep soray. Bu küneş, dey torğay. Ya o nasıl şey? Balasınıñ suallerinden canı sıqılğan torğay, O ateştir. O da saña nege kerek oldı ya? dep açuvlana. Men ateşniñ ne olğanını bilmek isteyim, dep çivildey torğayçıq ve küneşke doğru uçıp kete. Küneşke yaqınlaşqanda, qanatçıqlarını yanıp başlağanını duyğan torğayçıq tez-tez artına qayta. O, eyecan ile beklep turğan anasınıñ yanına uçıp kele ve, Ana, ana, men endi ateş ne olğanını bilem, dey.